mina olen Sirmal ja kutsun sind osalema uues elamusõppeprogrammis Ettevõtte eesmärk ja eestvedamine kriisiolukorras. Kas sa teadsid, et 63% tarbijatest juba täna eelistab jätkusuutlike eesmärgiga brände? Mis tähendab, et traditsiooniline juhtimisfilosoofia, mis keskendub ainult ettevõtte kasumi ja osanike huvide maksimeerimisele, on tänaseks läbi kukkunud. Selles kursuses käsitleme me Toronto Ülikooli poolt välja töötatud uut juhtimiskontseptsiooni 360 graadi ettevõtte, mis käsitleb seda, kuidas välja töötada ettevõttele tähenduslik, kasumiülene eesmärk, kuidas kaasata erinevaid sidusgruppe ja navigeerida nende huvide ja vajadusi ja samas ka mitte kahjustades keskkonda. Kursuse teises pooles vaatame, kuidas ettevõtte tähenduslik eesmärk aitab navigeerida ka läbi ükskõik millise globaalse kriisi, olgu see siis sõjaolukord, koronapandeemia või kes teab, millised uued kriisid on paraku tulemas veelgi meie 21. sajandi ebakindlas ärimaailmas. Siin on meil inspiratsiooniks Michigani ülikooli professor Mike Barger, kes on ka endine Top Gunni Ameerika sõjaväe instruktor ja piloot. Ma soovitan sul selles kursuses kindlasti osaleda, sest see tuleb hästi interaktiivne ja ka osalejad omavahel kasutavad sellist kontsepti nagu peer coaching, ehk siis aktiivne kogemuste vahetamine, üksteise coachimine. Mina siit Sveitsist on kaasama viimase 15 aastase kogemuse siis rahvusvahelises juhtide arendamise, organisatsioonide arendamise valdkonnas. Eestist on meiega liitumas tegevjuht Kaarel Suuk, kes töötab siis elektroonika tootmisettevõttes Ensto. Kaarel on ühtlasi ka Eesti tehasejuht ja samuti rahvusvaheline tarnejuht. Ensto on saanud üle maailma erinevaid vastutustundliku ettevõtte auhindu. Ühine meiega, kui sa soovid mitte ainult õppida uusi teoreetilisi juhtimistööriistu, aga eelkõige saada palju praktilisi nõuandeid ja viia läbi praktilisi muutusi enda ettevõttes, et siis jätkusuutlikult edukas olla. Kui see huvi pakub ja soovid rohkem teada, külasta EBS-i kodulehte. Seniks kohtumiseni!